bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini tang tang ta didini ta, didini tang tang ta didini ta, didini tang tang ta didini ta, didini tang tang ta didini ta. Tongo. Chini songothonni jara members tongnai, followers tongnai, jara chwngno hamjaknai, bwkha bai khe hamjaknai, ha dophano hamjaknai, borok jahate oroi poroi wngya twi khaiwi chwng kami kami o chini lukurok bai chwng malai kok saka. Kai Bubagra chwngno tam bo jaga twlangwi thanani nai tong. Bubagra chini dophani bagwi tamo samung tang tong. Omono chwng tini taisa kami kami o malaiwi chwng tini borok bai kok salaikha. Ebong oro by election wngwi tongo. O by election o chini rajnoitik koushol ba strategy tamo wngnai, omono chwng lukurokno sai khwnaikha, srai srai khaiwi lukurokbo bujikha. Ebong bwskangni 5 tarikni swkang jodi Delhi government jodi kisu agreement jodi khlaikha hinkhe kai, aphuru chini Bubagrano srai srai khe sai rinai. Hinkhe chini je agini je kok sabwi chwng tabuk je kok piri tongmani wngya khai, abotwi kheno chwng samung tangwi nai, aboni hinwi chwng uansugwi tongo. Tobe tabukni rajnitik poristiti o chwng sanani naio je Greater Tipraland sara chini Tiprasarok tai thangnani wngkha kwrwi. Tini chini Tribal Welfare Minister chini Bikash Babu phaiwi ang tongmani jagao phaiwi oro malai phaikha, kokrok salaikha, hinkhe kai kahamno ang borokno saka, rinai chwng o khainai, abo ya, rinai khai ripaidi, chwng thwngjak sukha, tai thwngjakna muchungliya, ridi, chwng aboni bagwi tiyar tongo. Norok jodi Tipra Mothani support nangkha hinkhe kai, Tipra Mothani norok jodi somorthon nangkha hinkhe kai, norok Greater Tipraland agreement khaidi. Chwng to tabuk kebono vote ridi chwng sayakho. Chwng tabuk neutral. Tamo khe bwskango chini bisi election tongo, wngkha tongo. Tobe o uponirbachono khai chwng last muhurte chwng sanai chini wngkha followers rokno, chini supporter rokno, chini members rokno, chini leaders rokno, je norok last porjonto o jaga vote ridi. Chwng nasingwi tongo Bubagrani message no. Nukha, kwbangma lama hamya rok no bo o kok rok bo tisajak nukha, tai pore sak hamya tai nok kisi misi wngo. Oborokni bagwi le tamo kok kwchar kwrwng nai? Oro naidi, oro to Left Front ni amalo oro Chief Minister wngkha, 20 bosor Chief Minister wngkha. Oboni age bo oro Home Minister wngkha Somor Chowdhury. Tarpore oro phaikha nini BJP bai wngkha ni sorkar. Tabuk oro BJP ni minister Protima Bhowmik tongo. Bini no oro bwsai wngkha tabuk omo khali wngkha. Oro BJP ni MDC tongo. Kintu o kami o Donpur amchaio tini chwng guriwi chini oro madam tongo Gita Debbarma, chini Rani tongo, Sosi Rani song rokno twi tei kwbangma chini ojama rokno twi chwng guri naikha kami o. Kamini ki behal obostha. Ang tini je kami o thangwi nugwi kha ki obostha lama rokni, borokni. Emon kunu kwbangma para no tongkho, tabo it thaisa kwlai yakho, kosto khaiwi. Salo rubber rok kisa bagano thangwi ralaijao, phallaijao, salo nogo borok kwrwi, sanja jora khai lengo. Omtwi khaino bongni jibon kathi tongo. Sadinota 74 bosoro bo Tiprasa rok o hani bwsa hinjaknai rok tini mwswk kosto khaijak tongo. Chwng mokol bai phai nuk phaikha. Omono chwng bahai kai chwng poknai borokno. Khe aboni bagwino sao, chwng mwthangjaknani bagwi chwng 74 bosor kwbangma rajnoitik Congress, Communist ba bibhinno borok bai thwngjakha. Kintu tabuk tai thwngjakna muchungliya, chini borok bo lengjak. Khe o jorao Bubagra jehetu chwngno twi dulkha, Bubagrani twiphang baino chwng Tipra Motha naio, bwskang salo o dophani bororok mwthangjak situn, o ha mwthangjak situn, o ha Tiprasa yago kiphil phaitun, chini sason chini yago phaitun, chwng omo naio. Aboni bagwino Bharatni Songbidan Article 233 khe chwng Greater Tipraland nangwi tongkha chini. Tipra Mothani candidate rijak Donpur elakaro. Obo khe norok Tipra Motharok diri diri phaio hwnwi lukurokni kok silchamung, tamno twi phaio hwnwi kok silchamung, o kok silchamung rok tamno norok twi phaphai? Belai kheno hambai chini media channels no aswk nangkukmani jorao nangkukmani question swngmani bagwi. Nini abo to kubui kok, yes, chini oro jaga kunu candidate kwrwi Tipra Mothani. Donpur wngya khe ba Boxanagar tabuk je by election wngnani, o jaga chini candidate kwrwi, hai phano chwng phaio. Public obo surprise wngnaino tamoni bagwi. Hwnkhe ang o jaga khe hai khe sana muchungo, chwng jotono saimano election hwnkhe kaisa hawa. Jerokom watwi phaiwi twi torma hai. Nukle chwng watwi phaikhe twi toro, twi torkhai tamo nini side pide ni je tini ha tongma rok, khe bo wa kochok bo kochok thum pai twi kotor kochok rw, kinar kinar wak ha kuak rw. Hwnkhe election o bo abo hai kheno kormi, party kormi, party supporter abo hai rokno kuak rw. Mane kubun party rok phaiwi. Khe chini o jaga kaisano chini naharmung, chini o election o paithak election abo ya, oboni pore chini ADC ni VC election tongwi mano, next chini assembly tongmano, next ADC election tongmano, chini worker, chini kormi, chini supporter chwng romwi narwkna nangnai bwle. O jaga CPM bachai tongo National Party, BJP National Party, double engine sorkar phai tongo. Chini kormi no chwng narwkna nangya diba? Chwng haino bedogwi rwkhai tongya bwle. Kaje chini kormi rok no kunu jate kunu political party bina sorthe jate bias khlai ta manthung, abono message rwnani bagwi, united tongnani bagwi, Tiprasa united tongnani bagwi, even i Donpur ni chini Tipra Motha supporters, joto workers, joto chini Maharaja ni followers rok united tongnani bagwi chwng bono message rwphaio. Hwnkhe tamni bagwi hwnkhe o jaga o chwng nukha je bini tei kaisa united tongmani sathe sathe chwng borokno sakha je norokni chini Maharaja ni message phaiyasak porjonto wait khainai, in case phailiya, 5 tarik ni swkang tei kunu message phailiya sabono vote rwnai, message phailiya hwnkhe norok bibek vote proyog khaidi hinwi chwng borokno message rwo. Karon o jaga chini symbol kwrwi, chini candidate kwrwi, chwng obono vote rwdi hinwi chwng saimaya. Aboni bagwi bibek vote norok nijini vote no norok sabono rwna muchung bujiwi rwdi hinwi chwng borokno message rwo hai se. O bibek vote no clear khe babe khe obo hai rok bo swnglai phire lukurok obo kaisa wngkha mane omono kisa clear khe sari. Acha, tamoni bagwi chwng borokno, borokni bibek no use khaidi hinwi ma saka. Very interesting. Abo hwnkhe hai, karon tabuk jeswk kuna kuna phano tongdi, borok jotono sincere. State government bwtwi khe rule khlai tong, central government bwtwi khe rule khlai tong, ebong o elaka o bwswk jotoi develop wngwi tong, abo o elakani borok jeswk kunani borok phano borok sai mano hai se. Borok uansugwi tongo je o elaka o undevelop wngwi tongo, eto bosor sadinotani chini Sir Ranjit saka, sadinotani 74 bosor pore bo tabuk obo moddo jugi obostha hinwi ang khe sana muchungo hai se. O jaga na himnani lama subida tong, na gari gurani lama subida tong. Lama paka thik ase, okay, ang manwi nao, kintu aboni kunu modify khaijak kwrwi hai se. Road ni kunu develop khlaijak kwrwi o jaga. Hinkhe o jaga borok nichoi buji tongo hai se. Ar ei je tal bahana, Tiprasano twi je National Party rok je political thwng tongmani, je game thwng tongmani, ei Donpurni ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song, borok jotesto aware abono twi hai se, borok jotesto sio. Tabuk bortomani Tripurani poristitino borok sio, Tipra Mothani condition borok sio, IPFT thokijakmani borok sio, each and every chwng door to door thangkhai, sir haino belai chwng nukha, bahai khe chwng thokijak tongo abo borok sio, in presence o tamo tongo abo bo sio. Aboni bagwino chwng borokno chwng bias khairakliya, chwng sarakliya, chwng sudu obono message rwkha, chini sir bo tongo, kwbangma o jagani chini local leaders rok tongo, chini o jagani chini chairman tongo, chini kwbangma chini Tipra Mothani je o elakano twi dulnai rok, borok bebak tongo, hinkhe chwng obono sakha, chwng kebono nwng o jagano vote ma rwnai chwng bias khe saimaliya. Chwng chwngno sakha, norok elakano norok observe khlai tongo, si tongo, poristiti observe khlai tongo, sabono vote rwkhai chini Tipra Mothani benefit wngno, sabono vote rwkhai wngya, abono norok nijino chinta khlai sidi hinwi chwng ma sakha. Tini ang kaisa jaga thangmani bo naikha hwnkhe ekdom simple, nok huro bisi hamta, othocho mane bo khoroksa khub educated borok. Bo B.Ed khlai tongkha ang khnamani mo cherai, ano bo bibhinno bhabe proshno khaikha. Hinkhe ang bono ang sika je o jagani bororok jodio elaka kunao kwlai tongo, elaka jodio undeveloped, haiphano borok o jagani jotesto borok awareness gwnang, borok socheton, borok sio. Aboni karoneno borokno ang nongni bibek vote proyog khainani ang sao hai se. Sudu ang ya, chini party ni torof theke no chwng a kok salaikha. Hinkhe tobo chwng last o bono ma sanai, chini Maharajani instruction to chwng Bini instruction to chwng jeske phano follow ma khainai. Hwnkhe tamo instruction phai chini party ni upor mohol theke abo bo chwng borokno saka je norok abono nasingwi tongdi. Aswk nung situng, hambai.